Saluton al ĉiuj, ni hodiaŭ via Dio. Hodiaŭ estas la naskiĝtago de mia plej bona amikaĉo Dajlo, do mi nun iras al la domo de ĝi kaj mi intencas simple manĝi ties kukon. Tie estas la edzino, portas tre belan robon kaj mi simple portas ĉi tiun tre malbonan aspekton. Mi eĉ ne scias kiel efekt ĝi estas, tamen ankoraŭ havas la vundon de mia edzino. Rigardu ĝin. Do Dajlo ĵus alŝutis al nia Minds-grupo. Jen la plej belan foton de iu dia ia main. Oh, eĉ mia edzino konsentas. Tie estas Kaja. Kaja, eble mi donos al vi eble 6 poentojn el 10. Kaj tie estas Doriso kiel viro, Dajlo denove, kaj kompreneble ni interŝanĝas niajn vizaĝojn, kaj tiam estas la bruviktimo 6. Via panjo petis, ke mi manĝigu vin. Do jen la donaco, kiun ni donacos al nia plej bona amiko Dajlo. La amuza afero estas tio, ke Dajlo verŝajne spektos ĉi tiun filmon post ricevinte ĉi tiun donacon. Do Dajlo, por vi. Tre bongusta. Do mi ĵus alvenis al la stacidomo kaj mi volas tuj piediri al la domo de mia amiko, sed mia edzino, kiu klare estas tie, volas prizorgi sian tualeton, do mi devas stari ĉi tie atendante ĝin. Mia edzino ĵus montris al mi ĉi tiun pordon kaj diris: "Oh, tiu pordo aspektas kiel granda longa kaco." School of Arts. Kio? Kio? Kacon. Kacon? Ĉu vi ŝatas kacon? Mi estas granda kacon. Hello. Hello. Salutacion. Saluton, saluton, saluton. Trinku. Trinku, oh bone, do donaco por vi. Dankon. Ne, la edzino kredas, ke vi estas tre odoraĉa, do aĉetis tion por vi. Bona. Bona, mi estas ege odoraĉa. Do jen mia oficiala taso. Laŭdeo, ĉi tio estas specialo por festoj. Do rigardu ĉi tion. Do jen la manĝaĵo. Hej, kio? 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 Do la manĝaĵo estas ĉi tie. Dajlo faris nenion. Oh my god. Also, that is officially your one. Like, I'm gonna fry that and prepare it and... Oh, yeah. Okay, do you really want to eat that? Porkaĵo? Bovaĵo. Oh, bovaĵo? Kaj? Kaj bovaĵo kun favojn. Okay, bone, kaj? Malsamajn Flavoj? Like gustoj, malsamaj gustoj. Yep. Kaj faboj. Okay, bone. Simple faboj. Do jen la kuirita manĝaĵo de Dajlo kaj Trojo? Kaj Kristio. Kaj Kristio. La alia Kristio, la ne azia Kristio. Por tiuj, kiuj ne scias, mia edzino ŝajnas kiel tre milda kaj afabla ino. Sed kiam ĝi komencas trinki iom da alkoholaĵo aŭ vino, tiam la tre agresema spirito ekvekiĝas kaj ĝi atakas min. Oh, unu momenton, estas lumo. Oh, sexy. Yeah, vi aspektas kiel vakero. Ne, vakero, vakero. Mia edzino tute fajfas pri la esperantistoj kaj amikoj ĉi tie. Ĝi nur volas brakumi la hundaĉon. Oh, fek! Mi ĵus akcidente, parolante Esperanton kaj la anglan, samtempe diris: "Oh, you just hurt the dogaĉo." Dogaĉo. Dogaĉo! Jes, enmetu tiun kandelon. Pus! Do, ni havas la kukon ĉi tie. Ĉu ni ĉiuj devas en Esperanto kanti feliĉan naskiĝtagon al vi? Mi kredas, ke neniu ĉi tie konas la vortojn. Do ĉiukaze, jen la kuko estas tre bonaspekta kaj tre amuzas min la fakto, ke mi kaj Dajlo ĵus sidis tie dum 30 minutoj diskutante la fakton, ke ni volas perdi iom da nia dikeco. Kaj jen tiu granda kuko puŝos ĉion. Ĉoj, vi scias kion fari? Enpuŝu vian vizaĝon en la kukon. Faru. Puh. Oh. I am so mad. Ĉi tiuj hundoj scias kion fari. La edzino donas tranĉilon al Dajlo. Jen la fino de la mondo. Mi amas vin! Mi amas vin! Mi amas vin!
tranchu, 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 tranchu. No. Vi estas fiasco. Tranchu ĝin. Tranchu. Oh yes. Yes, and shovel tion tranĉilon en ĝin. Bonege. Oh, feck. Oh, really cool. Oh, feck, yes. Wow. Yeah, it's real grande. Oh. Actually, I'm just kidding. Oh, my God. Mi volas pushi tion en mien stomakon. Feck on me. Ooh. It's real grande, eble? Io mette. Eble. Mi credes che tio esas suficie de cuco por unu semaino. Hey, Dejlo, ču estas heim farita cuco? Yes. De la edzino. Oh, la edzino! Oh, bonege! Rigardu ĉi tion. Oh, yes. Eble vi ĉiuj memoras, sed la lastan fojon kiam mi estis ĉi tie. Dejlo kaj Kristio dua decidis tondi miajn harojn. Kaj denove, mi devas tondi la harojn, do. Senpage? Ni faru. Venu kun mi. Senpage? Senpage? Nu, ĉu ne estas senpage? Okay. Okay. So, ĉu mi havas a tukon? Do tondisto? Mi estas la tondisto, de. Tondisto de jo? Mi ŝatas la vibradon sur mia kalvo. Kalviĝinte kapo. Oh, bonege. Mi bezonas barbo. Yeah, mi uzos la vian. Mi ne bezonas herbo. Oh, yes. Do ĉi tio estas bona, ĉar dum monatoj nun, mi ne devas pagi la tondiston. Mia edzino lastatempe studas Esperanton per Duolingo en la trajno. Yeah, I'm studying Esperanto on the train, Duolingo on the train. I know what you're saying. Yeah. Oh, fek al mi. Yeah. Bone, mi supozas, mi aspektas kiel ovo. Kiu estas tro boligita. Do laŭ Dejlo, la tondistaĉo. Mi devas mallongigi ĉi tion kaj tiam aspektos pli bone. Mi fidas je vi. Do kion vi ĉiuj opinias? Mi kredas, ke mi devas havi tre grandan cerbon. Rigardu kiom grande estas mia frunto. Kaj mi ĵus aŭdis, ke la inoj volas pentri miajn brovojn, ĉar laŭ ili mi ne havas brovojn, do mi ne scias. Oh, fek, la edzino estas ĉi tie. Oh, fek. Helpu min, dio mia. Mi estas dio, do helpu min mem. Oh, fek. Oh, hone. Oh! Oh, mia dio! Kiu la braku! Hey, vi devas fari la alian! Vi ne povas nur fari unu! Fek! Mi aspektas kvazaŭ mi estas $2 putino. Do ni nun uzas la apon por pli inigi min. Mi supozas, ke hodiaŭ mi devas eksperimenti iomete. Oh, fek, jes. Montru al la kamerao. Oh, jes. Rigardu mian edzinon. Ĝi havas la dogaĉon enmane. Do la inoj ĵus decidis, ke mi devas havi lipharojn. Okay, mi estas preta. Yes. Oh my God. Saluton. Mi estas itala signoro Ivadia, kaj hodiaŭ nokte ni manĝos picon. Lasu al mi ludi kun miaj lipharoj. Ivadia, montru mien. Bone. Signoro! Mi flaras pizzon. Pizzon. No, yes, bon gustan. Do nun, mi, itala Ivo Dia. Mi pardon petas al miei itala inspectantoi. Sed nun ni intensas ludi karto in contrao la homaro. Kai Dejlo, jus donis al mi ĉi tion. Lau ĉi tio, estas nutra informo pri la karto in contrao la homaro. Kai gi textas ke se mi manĝus ĉi tion, ĝi ne estus malbona por mia sano, ĉar simple rigardu. Do, mi povas manĝi ĉi tion. Yes, itala Ivo Dia estas preta por la hodiaŭa ludo. Kaj jen la fino de la filmo. Kaj
Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj mi vidos vin en la sekvanta filmo. Kaj se vi ne estos tie, Randipano manĝos vian kapon. Kaj ankaŭ Dejlo razos vian kapon, kaj Kristio pentros novajn brovojn por vi. Ne tiu Kristio. Ne tiu Kristio. Ĝis. Ĝis.